Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase etu JK Block 6 te. Aru etu mati ekdom empty plot of land. Aru etu ekdom mati bhal mati apni khan ke dibo de. Etu mati bi already fill up kuri kena ase na. Etu JK Block 6 te. Etu JK Village Block 6. Etu tu poila tu Dimapur thakse, etu tu JK tu, etu tu Chumukedima under te ahi jabo ete. Etu JK Village te ahi kena ase Block 6 te. Etu tu mati tu ase de. Around 13,664 square feet. Etu tu 1 bigha olop para puncha nai, 1 bigha. Tu etu tu manu khan tu JK Block 6 te etu age phale tu etu tu 350, 400 enka para bika ase. Tate bi ami la ase de, ekjon la plot ase. Tai khan tu 350, 360, 370 para bika ase. Hoile bi etu mati tu particularly etu mati tu olop urgent poisa lagi ase. Etu khan emergency para ekdom sosta para bi sosta para 310 rupees de, 310 rupees para apni khan ke dibo. Tu etu 13,664 square feet olai total te amount kiman olaise koile tu 42,35,840 rupees. Last year tu 350 nishina thakise, etu tu direct around 5 lakhs nishina discount kuri kena ete 42,35,840 rupees olai de, 310 rupees koisile. Tu etu ase de mati tu. Aru ekta side te tu bhal kotha tu utu khan pa, utu owner khan pa wall lagai dise ekta side te tu. Tu ajikali enka wall laga bole bi etu mati size tu around 2 lakhs tu jai jabo, 2 lakhs, 3 lakhs tu. Tu mati tu etu ase de. Tu etu moi juntu etu boha ase, etu tu south koi, south phale tu 125. Etu post lagai kena thaka para wall tak tu 125, 25 feet. Aru etu wall para loi kena wall tak tu etu tu west koi na. Etu tu 122 feet. Aru etu wall para loi kena utu angle tak tu etu tu north koi, 99 feet. Aru etu post para loi kena utu tak tu jaise koile tu east koi, 122 feet. Etu moi repeat nokoribo. Description te bhal para likhi dibo, north, east, west, south khan sob na. Tu total square feet tu 13,664 square feet olai. Tu amount tu 310 rupees per square feet. Ekdom sosta para bi sosta dia ase de, apni khan hudi bole pare. Koto koto hoile bi ami khan hi sosta para. Etu bi mati fill up kuri kena ase. 3-4 saal age te mati fill up kuri kena ase. Tate bi bishi gusi kena ase. Tu mati eman bhal pa ekdom tan. Etu ghor banai le bi foundation thik thak kuri kena banai bole paribo. Rasta tu tate phale para di kena ase. Entrance bera ghor ase na, tate para enka kuri kena rasta enka kuri kena di kena ase tate. To kina din te etu tu council member khan request kuri kena ki ki kuribole ase, etu khan tu rasta tu sizing bhal pa ulai dibo. Tate already rasta ase, hoile bi mati khali thaka para gari ply nokore na, hoile bi rasta tu tate di kena ase. Tate bi nala, etu side te bi nala. Aru ekta bhal tu, etu 42,35,840 rupees olai de. Ekdom 5 lakhs discount kuri dise. To etu tu 310 dise koile tu 42,35,840 rupees olai. Nala bi sabi to apni khan, nala provision eman bhal pa dise. To etu khan tu tai khan bi mati lagai dise. Na, nala bi 5 feet ase. Ekdom bhal. Gahori sahori tu pali bole paribo. Aro mati tu etu ase de. Aro next phale tu etu tu olop pani kheti nishina ase. Hoile bi etu tu mati already fill up kuri dise na. To moi najai kena eni etu dialogue mar dibo. To etu ase de. Apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo, 8413954173. Etu nishina alag alag budget sabo koile ami khan ke anytime contact kuribole paribo. Etu tu village patta ase, village patta banai kena ase, kinibi, Gaonbura council khan lote jai kena request kuri kena tai khan apni khan la naam te transfer kuri dibo, aro apni khan la naam te notun patta banai dibo na. Etu ase. To olop urgent para bika para sosta para dia ase de, 310 rupees. Etu tu mati fill up kuri dise already. Mati tan hoi jaise na, jabra sabra ase, katibi, direct ghor banabi, etu ase. Nala bi etu side te ase. To apni khan tate tu wall banai dise na, to apni khan nala phale wall lagabo koile apni khan la khushi. Mati tu dangor ase. Aro first preference tu Konyak manu ahaise koile tu eni first preference Konyak khan ke di dibo na. Jite Konyak khan kunba Isor jana manu thakise koile tu etu aro olop negotiate kuri dibo. pastors khan, nohoile tu church leaders khan na, kunba Konyak khan thakile tu, ni first preference di dibo na. Etu ase de. Mati tu ekdam bhal ase, fertile we. Ete bi, etu bitor te bi, maje te bi, etu side tu, right side tu alag plot hoi jaise. Tete maje te bi ekta nala nishina olop khundi kena ase. To kina din te kun kinibo ahe bi, ek din hajira lagai dibo, jabra sabra, grass cutter mar di kena, apni khan sizing post khan nijor kini kena anibi na, kina manu khan enka kurina di dibo. Etu phale bi takhan etia sathi khan ekjon, takhan 350, 370 para bika ase. Asol tu rate tu thik ase na. Post etia ase. Aru rasta tu etia ahi jabo. Tu etu khan tu mati fill up kura nai tu. Hoile bi fill up kuribole nalage. Nala di kena ase na. Hoile bi eni ami khan tu fill up kuri dishe etu tu. Up hoishe. Tu etu bi fill up kurishe, etu khan bi, tai khan bi, ami khan bitor te ekta nala ase na. Tu etia rasta ase etu. Ami khan eklo te etu side para rasta ahibo. Hoile bi tai khan aha nai, tai khan bi ketia ghor banabo ki jane. To kun kinibo etu side te ami khan post lagai lagai kena rasta ekta council khan ke koi kena etu rasta tu adjustment hoi jabo. To rasta tu etu side te di kena ase. Aru etu mati tu ase de, bishi up ase, mati lagai dise. To etu tu apni khan aram para relax para ghor banai kena buhibole paribo de. Etu tu block 6 te ase, check na. Olop age jaise koile, shortcut ase tate. Tate block 6 la rasta. Ete Tolusuma ja la na. To tate enka jaise koile to Hornbill School pai jabo. Hoile bi Hornbill, ete tu etu side para ghuribole lagibo. Etu side te rasta ase na. Check village block 6. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number already di dise to. To 42,35,840 rupees olai. To ekdom sosta para bi sosta dia ase de. Half na bikabo, bulk sale. First come first basis. To etu nishina alag alag budget sabo gole ami khan la YouTube channel te jai thakibi, sai thakibi. Eni sai thakibi, apni khan la budget te pai jabo. Aro apni khan mati bisara ase, kinibole jun napai koile ami khan ke anytime phone kuri paribo. Chanda Manda, Dimapur, Niuland, Chumoukedima te ami khan la te plot kiman ase, sob apni khan ke WhatsApp te pathai dibo na. Kiman video bishi ase, apni khan bi sabole time napabo. To apni khan la budget ami khan ke koi diba, ami khan download kuri na apni khan ke pathai dibo. Ami khan la te ki thakibo na. Etu ase de. To aro Naga Business and Solution apni khan ke etu mati aro dali dia ase de. Cho. Thank you so much.